Yo nunca creí que el infierno pudiera ser tan luminoso. Ese día en Vitoria-Gasteiz. Bajo un sol que se colaba por las rejas como si quisiera burlarse de nosotros. Le grité al mundo entero que era gay. Que había amado a un hombre en las sombras de mi vida miserable. Y el eco de mi voz rebotó en las paredes de hormigón como un disparo. Mi hermano Sergio. El único que había venido a verme en esa puta cárcel de Martutene. Me miró con ojos que destilaban veneno puro. Eres una vergüenza. Juan. Una puta vergüenza para la familia. Y en ese instante supe que la libertad que tanto anhelaba no valía ni un carajo si significaba perder el último pedazo de mí que aún respiraba. Pensé que las cadenas del armario eran lo peor que me podía pasar. Hasta que el closet se rompió en pedazos y me dejó desnudo ante el juicio de los míos. Mi voz temblaba. Pero no de miedo, sino de una rabia que había fermentado durante años en el vientre de mi silencio. Soy quien soy. Joder. Repetí. Y el patio de la prisión se congeló. Como si el mismísimo Euskadi hubiera contenido la respiración. Sergio se levantó de la mesa de visitas. Su uniforme de guardia civil impecable contrastando con mi mono raído. Y escupió, vuelve a la normalidad. O no vuelvas a casa nunca. Aquellas palabras no eran solo un rechazo, eran una sentencia de muerte para el hermano que una vez cargué en hombros por las calles empedradas de Vitoria. Me llamo Juan. Y si alguna vez soñé con una vida normal en esta ciudad de contrastes donde el Guggenheim de Bilbao parece un sueño lejano y Vitoria se ahoga en su propia tradición vasca. Esa ilusión se desvaneció el día que pisé esta celda por primera vez. Tenía 28 años cuando me pillaron robando en una joyería del Casco Viejo. No por codicia, sino por desesperación. Mi padre había muerto de un infarto, dejando deudas que ahogaban a mi madre en lágrimas silenciosas. Y Sergio, mi hermano mayor, el héroe de la familia, el que siempre salvaba el día con su placa reluciente, me miró como si yo fuera el culpable de todo. Eres un inútil, Juan, me dijo esa noche en el hospital, mientras el cuerpo de mi padre yacía frío en la camilla. No le contesté. Nunca lo hacía. En cambio, tragué el nudo en la garganta y juré que pagaría por todo. Aunque significara pudrirme aquí. La prisión de Martutene no es como en las películas americanas, no hay yardas verdes ni gimnasios improvisados. Es un laberinto de pasillos húmedos en las afueras de Donostia. Pero yo fui transferido a la de Vitoria por cercanía familiar. O eso dijeron. Cada mañana. El sol se filtra a través de las ventanas enrejadas, pintando rayas doradas en el suelo de cemento. Y por un segundo, olvido que estoy encerrado. Pero luego llega el conteo. Las voces roncas de los guardias. Y el peso de las miradas ajenas. Comparto celda con Miguel. Un tipo de 50 tacos que entró por tráfico de drogas y que ronca como un tractor en la noche. Él no pregunta mucho, solo fuma sus cigarrillos a escondidas y me cuenta historias de su juventud en las tabernas de Pamplona, donde el vino tinto corría como el río Arga y las mujeres bailaban al son de las chistas. Yo asiento. Pero mi mente vaga a lugares que no puedo nombrar. Mi secreto ha sido mi cárcel antes que estas rejas. Desde niño. En nuestra casa de la calle Cuchillería, donde el olor a pinchos fritos impregnaba las paredes, supe que era diferente. Mientras Sergio jugaba al fútbol en el campo de Mendizorroza, yo me escabullí a la biblioteca municipal, devorando libros de autores prohibidos en voz baja, imaginando besos que no eran para chicas de pelo rubio como las de las fiestas de San Prudencio. Mi madre, con sus manos callosas de limpiar casas en el barrio de Arriaga, siempre me decía, Juanito,
Sé hombre. Como tu hermano. Y yo lo intentaba. Dios. ¿Cómo lo intentaba? Salí con Ana. La hija del panadero. Durante 2 años, follamos en el asiento trasero de su viejo Seat. Pero cada vez que cerraba los ojos, veía el rostro de Raúl. El chico del gimnasio que me sonreía con dientes perfectos y ojos que prometían tormentas. Raúl fue mi primer amor real. O lo más cerca que estuve de uno. Lo conocí en el Polideportivo del Aqua, donde sudábamos juntos bajo las luces fluorescentes. Nuestros cuerpos chocando en el vestuario como si el destino nos empujara. Una noche, después de una partida de baloncesto, me besó en el baño. Su aliento a chicle de menta mezclándose con el mío. No se lo digas a nadie. Juan, murmuró. Y yo asentí. Porque sabía que en Vitoria, donde la icurriña ondea orgullosa pero los chismes viajan más rápido que el viento del norte, salir del armario era como firmar tu propia excomunión. Seguimos viéndonos en secreto, moteles baratos en las afueras. Paseos nocturnos por el Parque de la Florida, donde los sauces llorones nos cubrían como un manto. Pero el miedo era un tercer amante en nuestra cama, susurrando dudas en mi oído. Sergio lo sabía. O al menos lo sospechaba. Mi hermano mayor. Con su 1,90 m y su mandíbula cuadrada. Era el pilar de la familia, casado con Marta. 2 niños que lo adoraban. Y una carrera en la Guardia Civil que lo hacía intocable. La familia es sagrada. Juan. Me repetía desde que éramos críos. Cuando él me defendía de los matones en el colegio San Prudencio. Pero esa protección tenía un precio, su aprobación. Cada vez que me veía con ojeras o distraído, fruncía el ceño y soltaba, ¿qué te pasa? ¿Coño? ¿Otra vez con tus tonterías? Nunca le dije la verdad. En cambio, cargaba con el peso solo, ahogándolo en cervezas en el bar Chiqui Berry, donde los parroquianos hablaban de ETA y del precio del bacalao como si el mundo no pudiera derrumbarse. Entrar en prisión fue como si el universo me escupiera en la cara. El primer mes, me acurruqué en la litera superior, escuchando los gemidos de los presos en la noche, preguntándome si alguna vez tocaría de nuevo la piel de alguien sin miedo. Miguel me advirtió, aquí dentro, la debilidad es un blanco en la espalda. Así que me endurecí. Trabajaba en la lavandería, frotando uniformes manchados de sudor y sangre hasta que mis manos sangraban. Y en las tardes, jugaba al mus en el comedor, apostando cigarrillos que no fumaba. Pero el vacío crecía. Soñaba con Raúl, con su risa ronca en la ducha. Y me despertaba con el corazón latiendo como un tambor de fiesta. La primera carta llegó 3 meses después. Era de mi madre. Garabateada en papel barato, hijo. Sergio dice que estás bien. Reza por ti cada domingo en la catedral. No mencionaba mi crimen. Ni mi soledad. Sergio visitaba una vez al mes, trayendo paquetes de comida casera, tortilla de patata envuelta en papel de aluminio y noticias del mundo exterior. Marta espera el tercero. Me contaba, mientras yo masticaba en silencio. Sus ojos escaneaban la sala de visitas como si buscara amenazas. Y yo me tragaba las palabras que ardían en mi garganta. Como decirle que el robo no fue por dinero, sino por un anillo que vi en el escaparate y que me recordó el que Raúl llevaba en el dedo meñique. ¿Un recordatorio de promesas rotas? Raúl me dejó antes del juicio. Un mensaje de texto seco, no puedo con esto. Juan.
Lo siento. ¿Y yo? ¿Idiota? Lo entendí. Pero la presión se acumulaba como la niebla en el monte Zaldiaran. En la prisión. Los rumores corrían como ratas, un preso apodado el Lobo había sido pillado con un compañero en la ducha. Y lo molieron a palos hasta que su cara parecía un mapa de carreteras destrozadas. Maricón. Escupían. Y yo me encogía. Recordando las palizas de mi adolescencia en el barrio. Cuando los chavales me llamaban nenaza por no pelear lo suficiente. Sergio. En sus visitas. Reforzaba el muro, mantén la cabeza baja. Hermanito. No hagas locuras. ¿Locuras? Mi existencia entera era una locura contenida. Una tarde de otoño. Con las hojas del parque circundante tiñendo el cielo de rojo. Sentí que el dique se rompía. Estaba en el taller de carpintería. Lijando una tabla que nunca se usaría. Cuando un nuevo preso. Un chico de Bilbao llamado Iker. Se acercó. Tenía 22 años. Tatuajes de dragones en los brazos y una sonrisa que cortaba el aliento. Oye. ¿Tú también vienes del casco viejo? Preguntó. Y por primera vez en meses. Hablé sin filtros. Le conté de Raúl. De las noches en que el deseo me quemaba como ácido. De cómo Sergio me había moldeado a su imagen hasta que ya no reconocía mi reflejo en el espejo del baño. Iker escuchaba. Sus ojos verdes fijos en los míos. Y cuando terminó mi turno. Me rozó la mano. Fue eléctrico. Un chispazo en la oscuridad. Desde entonces. Nos buscábamos en los rincones, un roce en la fila del comedor. Una mirada prolongada en el patio. No era amor. No como con Raúl, era supervivencia. Un bálsamo para la herida abierta. Pero el miedo acechaba. Una noche. Mientras Miguel roncaba. Iker se coló en mi litera. Sus labios eran ásperos. Su cuerpo urgente. Y por un momento. El mundo se redujo a jadeos ahogados y el olor a jabón industrial. No pares. Susurré. Pero al amanecer. El pánico nos devoró. ¿Y si nos pillan? Murmuró él. Y yo no tuve respuesta. Sergio vino esa semana. Su visita programada como un reloj suizo. Trajo empanadas de su suegra y una foto de los niños en la playa de Zarauz. Míralos. Juan. Eso es lo que te espera fuera. Yo sonreí. Pero mi mente estaba en Iker. En la curva de su cuello que había memorizado. Hermano. ¿Alguna vez has sentido que vives una mentira? Solté de repente. Y él frunció el ceño. Todos lo hacemos un poco. Pero tú. Tú tienes que enderezarte. Enderezarme. La palabra me golpeó como un puñetazo. Esa noche. Solo en la celda. Lloré por primera vez desde el juicio. No por el encierro. Sino por el hombre que me había criado como a un soldado. No como a un hijo. Las semanas siguientes fueron un torbellino de contención. Iker y yo nos distanciamos por seguridad. Pero el deseo no se apaga, se enconaba. En las duchas colectivas. Evitaba mirarlo. Pero mi cuerpo traicionaba. Endureciéndose ante el agua que resbalaba por su piel. Los otros presos notaban algo. Un guardia me lanzó una mirada ladina. Y el aire se cargaba de tensión. Sergio escribió una carta, escucha. Juan.
La familia te necesita fuerte. Olvídate de debilidades. ¿Debilidades? Me reí amargamente, arrugando el papel. ¿Debilidades? Amar era mi fuerza. La única que me quedaba. Entonces llegó el día de la hoguera. Era un jueves de noviembre, con el viento del Cantábrico azotando las murallas. El patio estaba lleno para la hora de recreo. Y yo, impulsado por una rabia ciega, subí a una mesa improvisada de cajones. «¡Escuchadme todos!», grité, mi voz rompiendo el murmullo como un cristal. Soy gay. He amado a hombres. Y no me avergüenzo. Esta prisión no me romperá. Ni vosotros. El silencio fue ensordecedor, seguido de risas ahogadas y silbidos. Iker me miró desde lejos, ojos abiertos como platos. Y entonces vi a Sergio al otro lado de la verja de visitas. Su rostro pálido como la leche cuajada. Se levantó la tormenta en un parpadeo. Los guardias irrumpieron en el patio como lobos, arrastrándome de vuelta a la celda mientras los insultos llovían. «Maricón de mierda. Vete a follar con tus amigos». Mi cuerpo dolía de los empujones. Pero el verdadero latigazo era la mirada de Sergio, clavada en mí desde la distancia, como si hubiera visto al diablo encarnado. No dijo nada entonces, solo se marchó, su silueta recortada contra el sol poniente, dejando un vacío que se expandió en mi pecho como humo tóxico. Esa noche, en la celda, Miguel me escupió: «¿Estás loco, chaval? Aquí te van a destrozar». Y tenía razón. Al día siguiente, en la lavandería, alguien me rajó la mano con una navaja escondida en el dobladillo de un pantalón. Sangre en el agua jabonosa, roja como el vino de Rioja. Y yo ni siquiera grité. Solo pensé en Sergio, en cómo su silencio era peor que cualquier golpe. Las visitas se convirtieron en un ritual de tortura. La primera después de mi salida fue una semana más tarde. Sergio llegó puntual, con el mismo paquete de siempre. Pero sus ojos eran dos pozos de acero. Se sentó frente a la mampara de plexiglas, el teléfono en la mano temblando ligeramente. «Juan». «¿Qué coño fue eso?», inició, su voz baja pero afilada como una bayoneta. Yo lo miré directo, el corazón martilleando. «La verdad, Sergio. Por fin la verdad». Él negó con la cabeza, como si yo fuera un niño caprichoso. «La verdad es que estás jodiendo todo. Mamá llora cada noche, preguntando qué te pasó. Los vecinos hablan. Juan. En Vitoria, la gente no olvida». Sus palabras eran balas, cada una alojándose en mi carne. Recordé las cenas familiares en casa, donde él presidía la mesa como un rey, contando anécdotas derredadas en las montañas. Y yo, el hermano menor, el que lavaba los platos en silencio, soñando con huir a Madrid o Barcelona, donde los besos entre hombres no eran escándalos. «¿Y qué quieres que haga? ¿Que me suicide para salvar la reputación?», repliqué, mi voz quebrándose. Él se inclinó hacia adelante, el plexiglas reflejando su rostro endurecido. «Quiero que seas normal. Encuentra una chica. Ten hijos. Como Dios manda». «¿Esto?
Esto es una fase. Una debilidad de la cárcel. ¿Fase? La palabra me revolvió las tripas. Le hablé de Raúl entonces. De cómo su beso en el vestuario me había hecho sentir vivo por primera vez. De las noches en que me masturbaba pensando en cuerpos masculinos mientras fingía leer el Marca. Sergio escuchaba. Pero su expresión era de náusea contenida. Eres mi hermano. Juan. Pero no puedo apoyarte en esto. Es contra natura. Contra natura. En Vitoria. Donde la naturaleza es salvaje, montañas que cortan el cielo. Ríos que rugen como bestias. ¿Quién era él para juzgar? Salí de esa visita hecho trizas. El patio ahora un campo minado. Iker me evitó durante días. Sus ojos huyendo de los míos en el comedor. Donde las sopas aguadas se enfriaban en platos de aluminio. Lo siento. Tío. Murmuró una vez. En un pasillo desierto. No puedo meterme en líos. ¿Y se fue? Dejando un eco de traición que dolía más que la soledad. ¿Solo? Esa palabra se convirtió en mi mantra. Susurrada en las noches cuando el insomnio me devoraba. Pensaba en mi madre. En su rosario de cuentas negras. Rezando por un hijo que no existía. ¿Sabría ella? Sergio juraba que no. Que la protegería de mi vergüenza. Pero yo imaginaba sus ojos. Esos ojos que me miraban con amor incondicional cuando era niño. Ahora nublados por mentiras. La rutina se volvió un velo fino sobre el abismo. Trabajaba doble turno en la carpintería. Tallando bancos para la capilla de la prisión. Cada astilla una plegaria muda por redención. El capellán. Un cura vasco de voz ronca llamado Pachi. Me encontró allí una tarde. Hijo. El Señor no juzga el corazón por sus deseos, sino por su arrepentimiento. Me dijo. Su mano pesada en mi hombro. Quise creerle. Pero el catolicismo de mi infancia, misas en la Catedral de Santa María, donde el incienso ahogaba los pecados, me había enseñado lo contrario. Arrepentimiento. ¿De qué? ¿De amar? Esa noche. Escribí una carta a Raúl. Aunque sabía que no la enviaría, si me hubieras esperado. Quizás no estaría aquí. Rompiéndome por un hombre que no soy. La quemé en el lavabo. Viendo las llamas danzar como demonios en el agua. Sergio no volvió en 2 semanas. Un récord para él. En su lugar. Llegó una nota de mi madre. Entregada por un guardia con cara de piedra, Juanito. Cuídate. Sergio dice que estás pasando un mal rato. Pero Dios te ayudará. Mal rato. Reduje mi vida a eso, un mal rato. Pero el mal rato se filtraba en todo. En las duchas. Ahora me cambiaba de espaldas. El vapor ocultando mi vulnerabilidad. Pero los murmullos persistían. El maricón de Vitoria. Me llamaban. Y yo apretaba los dientes. Recordando las lecciones de Sergio, un hombre de verdad no llora. Ironía cruel. Porque él era el que me había hecho llorar más. Cuando finalmente reapareció. Trajo tormenta. Era diciembre. Con la nieve cubriendo las colinas de Armentia como un sudario blanco. La sala de visitas olía a pino de las decoraciones navideñas que los presos armaban en el taller. Sergio se sentó. Más delgado. Ojeras marcando su rostro como grietas en la arcilla. He hablado con el abogado. Dijo sin preámbulos.
Podemos apelar. Reducir la pena. Pero tienes que prometer que dejarás esa tontería. Tontería. Mi salida del armario. Mi verdad. Reducida a una tontería. No es una tontería. Sergio. Es quien soy. Él golpeó la mesa, atrayendo miradas de los guardias. Eres un Echeverría. Nuestra sangre no lleva esa mancha. Piensa en mamá. En los niños. ¿Quieres que te vean como un pervertido? Pervertido. La palabra me cortó el aliento. Le describí entonces las noches con Iker. No en detalles sucios, sino en la ternura robada. En cómo su toque me recordaba que aún era humano. Él se tapó los oídos. Como un niño. No quiero oírlo. Esa visita marcó el principio del fin. Sergio empezó a faltar. Excusas en notas breves, ¿trabajo? Pero yo sabía la verdad, la vergüenza lo carcomía. En la prisión. Mi estatus cambió. Algunos presos. Los más duros. Me aislaban, otros. Los marginados como yo. Se acercaban con cautela. Un gitano llamado Ramón. Entrado por robo a mano armada. Me ofreció un cigarrillo una noche en el patio. La libertad empieza dentro. Chaval. Dijo. Exhalando humo que se enredaba en el aire frío. Hablamos horas, de su clan en las barracas de Erandio. De cómo el amor por su mujer lo salvó de la cárcel emocional. Por primera vez. No me sentí solo. Dile a tu hermano que el amor no mancha. Me aconsejó. Amor. Esa palabra. Tan simple. Tan tabú en mi familia. Navidad llegó como un chiste cruel. La capilla se llenó de villancicos vascos. Voces roncas cantando Salvador Rembalea. Y yo me arrodillé en el banco. Fingiendo oración. Pero mi plegaria era para Sergio, que entendiera. Que el lazo de sangre no se rompiera por un beso. Esa noche. Un paquete llegó, empanadillas de mi madre. Y una nota de Sergio, feliz Navidad. ¿Sé fuerte? Fuerte. Me reí. Lágrimas saladas en la lengua. Fuerte era soportar su rechazo. Su hipocresía, porque yo sabía de sus aventuras con prostitutas enlaredadas. Chismes que circulaban en el barrio. El año nuevo trajo nieve y silencio. Iker se acercó de nuevo. Arrepentido. Sus manos temblando en la mía durante un pase de lista. Te echo de menos. Confesó. Y nos besamos en un almacén oscuro. Desesperados. Como animales heridos. Pero el riesgo era palpable, un guardia nos separó esa misma semana. Con una sonrisa sádica. Manteneos limpios. Chicos. Limpios. La palabra me persiguió. La grieta en mi armadura se ensanchó con la primavera. Vitoria despertaba, cerezos en flor en el parque de la senda. Vientos suaves trayendo olor a tierra húmeda desde el río Zadorra. Dentro. El ciclo era el mismo, conteo. Trabajo. Aislamiento. Pero mi alma bullía. Las cartas de mi madre se volvieron más frecuentes. Inocentes en su ignorancia, los vecinos preguntan por ti. ¿Juanito? Di que pronto sales. ¿Pronto? Mi pena era de 3 años. Y ya había cumplido uno.
Pero la verdadera cárcel era el limbo emocional. Sergio no escribía, sus visitas eran fantasmas del pasado. Soñaba con el de niño. Persiguiéndonos por las murallas medievales. Riendo sin barreras. Despertaba sudando. El eco de su rechazo como un tambor en mi sien. Un día de abril. El capellán Pachi me llamó a su oficina. «Tienes un visitante especial», dijo. Y mi corazón dio un vuelco. ¿Sergio? No. Era Ana. Mi ex. Con el pelo corto y una barriga incipiente que no había notado antes. Se sentó frente a mí. Manos entrelazadas sobre la mesa. Juan. Estoy embarazada. De un tipo del trabajo. Pero. Necesitaba verte. Hablamos de tonterías, el precio del pan en la calle Dato. Las fiestas de la Virgen Blanca que me perdí. Pero bajo la superficie. La corriente era fuerte. Siento lo de Raúl. Murmuró. ¿Cómo lo sabes? Ella se encogió de hombros. Vitoria es un pueblo grande con boca pequeña. Sergio me lo contó. Furioso. Furioso. Mi hermano. Compartiendo mi secreto como munición. Esa visita me dejó expuesto. Como si Ana hubiera pelado otra capa de mi cebolla herida. Volví a la celda tambaleante. Y allí estaba Iker. Esperándome con una sonrisa tentativa. Cuéntame. Dijo. Y lo hice, todo. Desde el beso con Raúl hasta la furia de Sergio. Él escuchó. Trazando círculos en mi palma con el pulgar. Tu hermano es un cabrón. Sentenció. Pero tú eres libre ahora. Libre. En esa palabra. Nos perdimos la una noche. En la litera. Cuerpos enredados en un baile de necesidad y ternura. Sus susurros en euskera, maite zaitut. Te quiero eran bálsamo. Pero efímero. Al amanecer. El miedo regresó. Un invitado no deseado. Los rumores se extendieron como hiedra venenosa. En el comedor. Platos chocaban con fuerza. Y las miradas se clavaban en nosotros. El lobo. El que había sido molido. Se acercó una tarde en el patio. Cuidado. Maricón. Aquí. El amor cuesta sangre. Su aliento apestaba a anís. Y retrocedí. Pero sus palabras se clavaron. Esa noche. Encontré mi colchoneta rajada. Plumas de poliéster esparcidas como nieve sucia. Miguel maldijo, tienes que irte. Chaval. Pide traslado. Traslado. A otro infierno. Quizás peor. Sergio reapareció en mayo. Coincidiendo con mi cumpleaños. Trajo un bizcocho de manzana de la panadería de la esquina. Envuelto en papel glacé. 30 tacos. ¿Hermanito? Enhorabuena. Dijo. Pero su sonrisa era tensa. Como un cable a punto de romperse. Hablamos de superficialidades, el tiempo. El equipo de fútbol local perdiendo en segunda. Pero el elefante en la sala era yo. He oído cosas. Soltó finalmente. Sobre ti y ese. Iker. Mi estómago se contrajo. ¿Quién te lo dijo? Él evadió, no importa.
Juan. Por favor. Piensa en la familia. Familia. La palabra era un arma de doble filo. Tú eres mi familia. Sergio. ¿Por qué no puedes aceptarme? Él se pasó la mano por el pelo. Gesto de frustración. ¿Por qué duele? Duele verte así. Destruido por... Por eso. Mamá pregunta por qué no sales. ¿Por qué no llamas? Le conté entonces de las palizas sutiles. De los susurros que me seguían como sombras. No estoy destruido. Estoy vivo. Él negó. Ojos brillando con algo que parecía lágrimas contenidas. Estás equivocado. Esto te matará. Salió dejándome con el bizcocho intacto. Amargo en la boca. Esa noche. Devoré un trozo solo. El azúcar pegajoso en los dientes. Recordando cumpleaños pasados, Sergio soplando velas por mí cuando yo era demasiado tímido. El verano trajo calor sofocante. El aire en la celda espeso como sopa. Iker y yo nos volvimos inseparables en secreto. Robando momentos en la enfermería fingiendo dolores de cabeza. O en el taller. Donde el serrín ocultaba nuestros besos. Saldré en un año. Me prometió él. Y te esperaré fuera. Creí. Porque necesitaba creer. Pero la prisión erosiona las promesas, un día. Lo vi hablando con un guardia. Cabezas juntas en conspiración. ¿Qué pasa? Pregunté. Él palideció. Nada. ¿Solo? ¿Familia? Familia. Otra vez esa palabra. Como un veneno dulce. La Vica CHAM se volvió insoportable. Mi madre enfermó un resfriado que se complicó en neumonía. Y Sergio me lo comunicó por carta, no puedes venir al funeral si pasa. Quédate quieto. Funeral. La idea me paralizó. Imaginé su caja bajando a la tierra fría de Vitoria. Sin mi mano en la suya. Lloré hasta que no quedó nada. El cuerpo seco como las colinas en sequía. Iker me consoló. Pero su consuelo era frágil, una semana después. Lo transferían a otra prisión por buen comportamiento. Su adiós fue un beso robado en el furgón. Lágrimas mezclándose con sudor. ¿Te quiero? Gritó. Y el motor rugió. Llevándoselo. Solo de nuevo. Me hundí. Las noches se estiraban. El techo de la celda un lienzo de grietas que trazaba mapas de mi dolor. Ramón. El gitano. Se convirtió en mi confidente. Jugábamos al dominó en el patio. Sus dedos manchados de nicotina moviendo fichas con precisión. El amor es como el fuego gitano. Juan, quema. Pero ilumina. Me habló de su juventud. De amores prohibidos en las ferias de Baracaldo. Donde los ojos se encontraban bajo las luces de colores. No te rindas. Dile a tu hermano lo que sientes. O te carcomerá vivo. El punto de quiebre llegó en julio. Durante las fiestas de la Virgen Blanca. Afuera. Vitoria estallaba en pólvora y risas. El olor a chupinazo flotando hasta las rejas. Dentro. Organizamos una fiesta improvisada, vino casero escondido en botellas de agua. Canciones vascas tarareadas en voz baja. Bebí demasiado. El alcohol desatando demonios.
Subí al tejado durante el turno de noche, un guardia amigo me cubrió. Y grité al cielo estrellado, Sergio. Joder. Te odio por no amarme. El eco rebotó en las colinas. Y por un momento me sentí libre. Pero la resaca trajo realidad, aislamiento en la celda de castigo. 3 días de oscuridad absoluta. Donde el tiempo se disuelve en nada. Cuando salí, una carta me esperaba, de Sergio. Juan. Lo sé todo. El guardia me llamó. ¿Por qué me odias? Ven a verme mañana. Mi corazón latió desbocado. Mañana. El turning point. El momento en que el dique se rompería del todo. La sala de visitas ese día era un horno. El sol de mediodía filtrándose por las ventanas altas como un reflector implacable. Sergio estaba allí. No con su uniforme habitual, sino con camisa blanca arremangada. El cuello desabotonado revelando una cruz de oro que brillaba como una acusación. Se levantó cuando me vio. El teléfono en la mano colgando flojo. Juan. Dijo. Y su voz era un hilo. No el cable de acero de antes. Me senté. El plexiglás entre nosotros ahora un abismo. Hermano. Respondí. Y el mundo se detuvo. Habló primero. Palabras tropezando como piedras en un río. Me enteré de lo de tu madre. No fue al funeral. Ella empeoró. Pero se estabilizó. Preguntó por ti. Mi pecho se contrajo, el olor a su perfume, ese aftershave de pino que usaba desde siempre, me trajo flashes de infancia, él peinando mi pelo rebelde antes de la escuela. Gracias por decírmelo. Murmuré. Él negó. Ojos fijos en el suelo. No vine por eso. Vine por lo del tejado. El guardia dijo que gritaste mi nombre. Que me odiabas. Odio. La palabra flotó. ¿Pesar? No te odio. Sergio. Te quiero. Pero me estás matando con tu silencio. Se inclinó. El plexiglás empañándose con su aliento. No es silencio. Es miedo. Miedo a perderte. A que el mundo te destroce. En Vitoria. La gente habla, el hermano del guardia es maricón. Marta llora. Los niños preguntan. ¿Cómo explico eso? Explicar. Como si mi amor fuera un crimen que needed justificación. No tienes que explicar nada. Solo. ¿Acepta? Él se rió. Amargo. Un sonido que no reconocí. Aceptar. Fácil decirlo. ¿Recuerdas cuando papá murió? Tú eras el débil. Yo el fuerte. Juré protegerte. Pero esto. ¿Esto me rompe? Le conté entonces todo. Sin filtros, el primer beso con Raúl en el vestuario. El sabor a cloro y deseo, las noches masturbándome con culpa. El semen pegajoso en las sábanas como evidencia de pecado, Iker. Su cuerpo urgente en la litera. Susurros de amor en la oscuridad. Sergio escuchaba. Rostro pálido. Venas saltando en su cuello. Para. Por Dios. Suplicó. No quiero imágenes. Imágenes. Pero yo no podía parar, era como si una presa se hubiera roto.
Y las palabras fluían. Crudas. Manchadas de años de represión. Tú me enseñaste a ser hombre. Sergio. Pero tu hombre es una jaula. Quiero ser yo. Joder. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por el zumbido del ventilador en el techo. Él se cubrió la cara con las manos. Hombros temblando. ¿Sabes lo que duele? Murmuró finalmente. Pensar que fallé como hermano. ¿Qué te empujé a esto? Fallé. Por primera vez. Vi grietas en su armadura, el héroe. Vulnerable. No fallaste. ¿Solo? ¿No me ves? Él levantó la vista. Ojos rojos. Te veo. Y me aterra. Porque si te acepto. ¿Qué pasa con todo lo que creo? La familia. La fe. La tradición vasca. Somos Echeverría. Juan. No. No así. La conversación se fragmentó entonces. Saltando como un disco rayado. Hablamos de mi madre. De cómo su tos empeoraba en las noches húmedas de Vitoria, de Marta. Que había sugerido terapia para mí. Para curarme. Curarme. La palabra me enfureció. No estoy enfermo. Espeté. Estoy harto de fingir. Sergio asintió. Lento. Quizás yo también finjo. Con Marta. Con el trabajo. Hay días que me miro al espejo y no sé quién coño soy. Confesión. Un hilo de conexión en el caos. Pero el turning point no fue suave, fue un terremoto. Cuando sonó la alarma de fin de visita. Me levanté. Pero él no. ¿Espera? Dijo. Voz ronca. Lo siento. Por el día que saliste del armario. Por reírme. Por avergonzarte. Fue miedo. Juan. Miedo puro. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos en la piel curtida. Yo me quedé helado. El corazón un puño en mi garganta. Yo también lo siento. Susurré. Por no decírtelo antes. Nos miramos a través del plexiglas. Hermanos separados por más que plástico, años de mentiras. Expectativas rotas. Salió primero. Su espalda encorvada como nunca la había visto. Yo volví a la celda en trance. El patio un borrón de colores. Miguel me miró curioso, buena visita. Asentí. Pero las palabras de Sergio resonaban, miedo. Esa noche. Soñé con nosotros de niños. Corriendo por las calles de Avechuco. Libres bajo el sol. Desperté con una claridad nueva, el dolor no había terminado. Pero había empezado a sanar. Los días siguientes fueron un limbo febril. Sergio escribió, hablé con mamá. Le conté una versión suave. Dice que te quiere. Versión suave. Mi verdad. Editada para consumo familiar. Reí. Pero era risa hueca. En la prisión. La noticia de mi conversión, así lo llamaban los chismosos, se extendió. El lobo me dejó en paz, Ramón me dio una palmada en la espalda, bien por ti. Chaval. Incluso Pachi. En confesionario. Bendijo mi valentía.
Pero el vacío persistía. Iker me escribía desde su nueva celda en Nanclares: pienso en ti. Aguanta. Sus palabras eran anclas. Pero frágiles. El clímax se gestó en silencio. Como una tormenta vasca. Sergio pidió otra visita. Urgente. Llegó con el rostro demacrado. Barba de 3 días sombreando su mandíbula. Mamá quiere verte, dijo sin rodeos. Sale del hospital mañana. Pero hay condiciones. Condiciones. Mi estómago se revolvió. No iré si es para fingir. Él negó. Urgente. No. Solo. Sé tú. Pero en privado. Privado. Otra jaula. Pero temporal. Acepté. Porque el amor por ella era más grande que mi orgullo. La visita a mi madre fue un torbellino emocional. La llevaron a una sala especial. Su cuerpo frágil en la cama. Tubos serpenteando como venas artificiales. ¿Juanito? Susurró al verme. Mano temblorosa en la mía. Hablamos poco, del jardín que plantaría al salir. De las recetas que me enseñaría de nuevo. Sergio estaba allí. En la esquina. Brazos cruzados. Guardián silencioso. Cuando ella se durmió. Nos quedamos solos. Gracias. Dije. Él asintió. Pero sus ojos eran tormentas. Juan. Anoche. Soñé contigo. Pequeño. Asustado. Me desperté llorando. Llorando. Mi hermano invencible. ¿Roto? Allí. En esa habitación estéril que olía a desinfectante y jazmín de su loción. Explotó el clímax. Sergio. Escúchame. Dije. Voz firme por primera vez. No soy una fase. No soy una mancha. Soy gay. Y te quiero a pesar de todo. Pero si no puedes aceptarme. Aléjate. No más visitas. No más paquetes. Déjame libre en mi propia piel. Él se levantó. Paseando como un león enjaulado. No puedo. Es contra todo lo que soy. Contra todo. Pero en su voz. No había ira, había pánico. Un niño perdido en la feria de agosto. Me acerqué. Ignorando las reglas. Y lo abracé a través de la barrera invisible. Entonces cambia. Por mí. Por mamá. Por ti. Él se derrumbó entonces. Sollozos ahogados en mi hombro. El cuerpo de guardia civil temblando como hoja. Lo intentaré. Murmuró. Joder. Lo intentaré. No fue un grito. No un drama de ópera, fue un susurro. El sonido de cadenas rompiéndose. Salí de allí con el alma en carne viva. Pero ligera. Como si hubiera soltado un peso de plomo. El aftermath fue un río turbio. No un mar en calma. Volví a la prisión con el eco de los sollozos de Sergio en los oídos. El patio ahora un paisaje familiar pero alterado, el sol más cálido. Las rejas menos opresivas. Miguel notó el cambio, pareces un hombre nuevo. Chaval. Hombre. Por fin.
Sí. Escribí a Iker, todo está cambiando. Aguanta tú también. Su respuesta llegó rápida, orgulloso de ti. Nos vemos fuera. Orgulloso. Una palabra que Sergio nunca había dicho. Pero que ahora flotaba en el aire como promesa. Sergio cumplió. A su manera torpe. Las visitas se volvieron semanales. No con paquetes de comida, sino con conversaciones crudas. Le conté a Marta. Confesó una tarde. Mientras el viento otoñal barría hojas secas visibles desde la ventana. Lloró. Pero dijo que te quiere. Marta. La cuñada que horneaba tartas para las fiestas. Ahora aliada inesperada. ¿Y los niños? Les diré cuando crezcan. Crezcan. Tiempo. El gran sanador. Hablábamos de todo, de su estrés en la guardia. Redadas en las fronteras con Francia donde el contrabando de tabaco era el menor de los males, de mis planes al salir, quizás un taller de carpintería en el barrio de Coronación. Tallando muebles con motivos vascos para turistas. Pero la curación no era lineal. Hubo retrocesos, una visita donde él llegó borracho. Oliendo a sidra de Astigarraga. Y soltó, a veces pienso que es pecado. Pecado. Lo miré fijo, el pecado es el odio. Sergio. No el amor. Él se calló. Avergonzado. Y al día siguiente envió una disculpa con flores para mi madre. Flores. Gestos pequeños. Pero que cosían heridas. Mi madre mejoró. Su tos un recuerdo lejano. La visité de nuevo. Esta vez sin barreras emocionales. Juanito. Eres mi sol. Me dijo. Besando mi mejilla. No preguntó por mi fase, solo me miró con ojos que lo sabían todo. Sergio estaba allí. Sosteniendo su mano. Y por primera vez. Vi armonía, tres Echeverría. No perfectos. Pero unidos. Gracias. Hermano. Le dije después. En el pasillo del hospital que olía a café rancio. Él sonrió. Genuino. Somos familia. Al fin. En la prisión. El precio se pagaba en monedas sutiles. Los murmullos cesaron. Pero la soledad persistía en oleadas. Ramón fue liberado en septiembre. Su abrazo final un juramento gitano, encuentra tu fuego. Juan. Su ausencia dejó un hueco. Pero Iker llenaba cartas con promesas, te espero en el Parque de la Florida. Con una botella de Chacoli. ¿Chacoli? El vino ácido de mi tierra. Símbolo de nuevos comienzos. Sergio empezó a cambiar visiblemente. Perdió peso. Su uniforme colgaba flojo, Marta me escribió, está en terapia. ¿Por ti? Terapia. El hombre que resolvía crímenes ahora desentrañando su alma. En una visita. Trajo fotos, nosotros de niños en la romería de Estella. Caras sucias de tierra y alegría. ¿Mira esto? Dijo. Éramos invencibles. Invencibles. Lágrimas picaron mis ojos. Lo somos aún. Pero el precio para él fue real. Rumores en la comisaría, el guardia con el hermano maricón. Él lo negaba. Pero el estrés lo carcomía, una noche. Me llamó el capellán, tu hermano tuvo un colapso. Nada grave.
Pero. Ven. Fui. Y lo encontré en la sala de espera. Pálido como un fantasma. Lo siento. Murmuró. El mundo pesa. ¿Pesaba? Pero en ese abrazo, prohibido por las reglas. Pero dado, sentí su rendición, no al odio, sino a la aceptación. La liberación llegó en invierno. Con la primera nieve cubriendo Vitoria como un velo puro. Mi pena se redujo por buena conducta. Y salí un viernes de enero. El aire frío cortando mi piel como cuchillos bienvenidos. Sergio estaba allí. En la puerta. Con mi madre a su lado. Envuelta en un abrigo de lana. Bienvenido a casa. Dijo él. Voz gruesa. ¿Casa? La palabra era dulce. Los primeros días fueron un torbellino de reencuentro. Dormí en mi vieja habitación. El olor a madera vieja y lavanda materna envolviéndome. Cenamos juntos, merluza en salsa verde. El plato de mi infancia. Y Sergio alzó la copa, por Juan. Por ser valiente. ¿Valiente? Lágrimas fluyeron. No de dolor, sino de alivio. Hablamos hasta la madrugada, de Raúl. Que ahora vivía en Bilbao con un novio, de Iker. Que me esperaba con un beso en la estación. Ve. Dijo Sergio. Vive. Pero la curación tenía sombras. Sergio luchaba, noches en que se emborrachaba solo. Cuestionando su fe en la iglesia de San Miguel. El cura dice que el amor es amor. Me confesó una mañana. Mientras paseábamos por el anillo verde. Patos graznando en el lago. Amor es amor. Simple. Profundo. Yo empecé terapia también. Desentrañando capas de culpa autoimpuesta. Y encontré trabajo en un taller del agua. Tallando puertas con relieves de la diosa Mari. Iker llegó un fin de semana. Su tren traqueteando como destino. Nos encontramos en el café de la calle Francia. Su abrazo borrando meses de separación. Estás más guapo. Bromeó. Y follamos esa noche en mi habitación. Cuerpos redescubriéndose bajo las sábanas. Sergio lo conoció al día siguiente. Incómodo pero civil, cuida de él. Cuida. Un mandato. Pero tierno. El precio para Sergio se manifestó en hilos sueltos, tensiones con Marta. Que lo empujaba a devolucionar, miradas en la comisaría que dolían como sal en herida. Pero pagaba voluntario. Porque el lazo de sangre era más fuerte. Vale la pena. Me dijo una noche. Cerveza en mano en el Chiqui Berry. Perder amigos falsos por ganar un hermano real. Yo. Por mi parte. No gané trofeos, solo paz. Paseaba por Vitoria solo. El casco viejo susurrando secretos antiguos. Y por primera vez. Me sentía parte, no un outlier. Sino un hilo en el tapiz. Con Iker. Explorábamos, viajes a Guernica. Besos en las playas de Mundaka. Amor. No posesión. El año transcurrió como un río sereno. Pero con remolinos ocultos. Vitoria en verano era un festival de vida, las fiestas de la Blanca con sus cabezudos danzando por las plazas. El humo de las barbacoas en los parques. Y yo. Por fin. Bailando sin máscaras. Iker y yo nos mudamos a un piso pequeño en el barrio de Arriaga. Paredes blancas que pintamos de azul como el mar Cantábrico.
y cada mañana despertaba con su cabeza en mi pecho. Su respiración un ritmo que sanaba grietas invisibles. «Esto es real», murmuraba él. Y yo asentía. Porque lo era, besos en la cocina mientras freíamos huevos. Manos entrelazadas en el cine de la calle Postas, donde veíamos películas vascas que hablaban de identidades fragmentadas. Sergio evolucionaba a trompicones. Se unió a un grupo de apoyo en la parroquia, no para mí, sino para padres de hijos diferentes. Ironía que nos hacía reír. Hay un tipo cuyo chico es trans. Me contó una tarde en el parque de Recaleor, mientras los niños jugaban al frontón. Me hace sentir normal. Normal. La palabra. Antaño veneno. Ahora era puente. Cenábamos juntos los domingos, su familia al completo. Los niños llamándome tío Juan con curiosidad inocente. Y Marta, con su sonrisa cálida, pasando el plato de ensalada. Cuéntanos de tu taller, pedía. Y yo hablaba de puertas talladas con motivos de chacurrac. Perros vascos guardianes, simbolizando protección. Pero la sanación no era idílica, tenía espinas. Mi madre, recuperada pero frágil, tuvo un colapso un diciembre, Juanito. ¿Es verdad lo que dicen? ¿Verdad? La abracé, oliendo su jabón de lavanda. Sí. Mamá. Y te quiero igual. Lágrimas. Pero suyas de aceptación, siempre supe algo. ¿Eres mi niño? Mi niño. Esas palabras valían más que cualquier libertad condicional. Sergio pagó su precio en oleadas. Una promoción se le escapó, rumores de problemas familiares. Y lo vi hundido en el bar. Vaso tras vaso. Duele. Juan, confesó. Perder respeto por ser. ¿Aliado? Aliado. No perfecto. Pero progreso. Lo arrastré a una manifestación del orgullo en Bilbao. El 28 de junio. Banderas arcoíris ondeando como icurriñas rebeldes. Caminó a mi lado. Incómodo en su camiseta prestada. Pero al final. Gritó, por mi hermano. Por mi hermano. El eco me erizó la piel. Iker y yo enfrentamos nuestras sombras, celos por su ex en la nueva prisión. Noches de discusiones acaloradas que terminaban en sexo reconciliador. No te dejaré ir, juraba él. Y yo creía. Porque el amor en Vitoria era tenaz. Como las raíces de los robles en Gorbella. El clímax residual llegó en primavera. 2 años después de mi salida. Sergio me llamó a medianoche, ven. Ahora. Su casa en las afueras. Luces tenues. Marta dormida arriba. Estaba en el salón. Foto nuestra en la mano, la de Estela. Manchada de lágrimas. Juan. Lo he intentado. Pero. Hay días que no puedo. No puedo. El viejo pánico asomó. ¿Qué quieres decir? Él se levantó. Paseando. Aceptarte duele porque me obliga a cuestionarme. ¿Y si yo? Silencio. El aire cargado. ¿Tú qué? Él tragó saliva. Nada. Olvídalo. Pero no lo olvidé. Semanas después.
En terapia conjunta nuestra primera. Lo soltó, a veces dudo de mí. Besos con compañeros en la academia. Cosas enterradas. Enterradas. Mi hermano. No gay. Pero fluido en sombras. No importa. Dije. Eres Sergio. Mi Sergio. Aquella confesión nos liberó. No era drama, era catarsis quieta. Dos hombres despojándose de armaduras en una sala con vistas al Zadorra. Te quiero. Pase lo que pase. Le dije. ¿Y él lloró? Abrazo fuerte como en la infancia. Ahora. Miro atrás desde la colina de Armentia. Vitoria a mis pies, torres medievales pinchando el cielo. Ríos serpenteando como venas vivas. Iker ronca a mi lado en las noches. Mi madre teje bufandas para los niños de Sergio. ¿Y mi hermano? Mi hermano camina erguido. Con una icurriña arcoíris discreta en su coche. No ganó batallas épicas, solo las pequeñas. Diarias. ¿Y yo? Vivo. Amo sin cadenas. A veces. En el taller. Tallo un corazón en una mesa. Oculto en las vetas de la madera. Recordatorio de que el amor sale del armario. Pero el alma permanece. ¿Vale la pena el precio? Siempre. Porque en el final. La familia no es sangre perfecta, es la que elige quedarse. Sangrando y todo.